Já, núna, er að fá svona stórleik til Íslands, hvaða þýðingu hefur það? Mér finnst það svolítið merkilegt, sko. Það þýðir bara það að við erum náttúrulega sem knattspyrnuþjóð að vekja athygli. Þetta er náttúrulega skemmtileg tækifæri fyrir íslensku áhorfendur að komast aðeins nær leikmönnum beint úr úrvalsdeildinni. Og við tölum það á, en kannski hefð fyrir því að Íslendingar fari erlendis og sjá við leiki í úrvalsdeildinni, en fyrsta sinn sem við fáum tvö úrvalsdeildarlið að koma á Íslandi að spila. Það var búist í fjölda áhorfenda, þú kallaði kannski eftir að þetta svona myndi ítundið að eða stærri og betri Laugardalsvöll? Já, ég held að sú hugmynd sé nú löngu komin og sé bara tímabært. Ekki bara út af svona leik, heldur bara út af umgjörun í kringum landsliðið. En mér skilst að það sé nú komið vel á veg. Það verður líka skemmtilegt að sjá hvort þetta verður áframhald af þessu og gæti kannski orðið árlegt eða eitthvað þvílíkt. En mér finnst þetta skemmtilegt, ég verð bara viðkynna. Þetta er hérna, stórt framtak og eina sem ég vona að þeir ná ekki að bæta metið því að við viljum eiga það. Þú vilt enn þá eiga það? Já, það er alltaf gaman. Hvað svona, þú veist, heldur að fólk mun ekki taka vel í þetta? Jú, ég vona það. Mér finnst það allavega frábært og skemmtilegt. Ég held að það er ekki oft sem við fáum úrvalsdeildarlið til að koma að spila hingað og eins og ég segi, fyrsta sinn og hérna, við á Íslandi erum náttúrulega, þeir sem fylgist með fótbolta erum náttúrulega heltekin af ensku úrvalsdeildinni. Þannig að þetta ætti bara að vera svona viðburður eins og að fara á tónleika. Þú fannst það örugglega fyrir því þú varst sjálfur að spila Englandi að fólki hérna heima það lifi fyrir þetta að svona bara finnst það að vera hluti af þessum lið? Já, líka við höfum bara gert það sem Íslendingar í gegnum tíðina. Ég ólst upp við það var alltaf leikur í beinni þó að væri bara ein sjónvarstöð á Íslandi. Þannig að og nú til dags þá getur maður orðið hort á hvaða leik sem er, þannig að ég held að við okkur Íslendingum okkur alltaf fundist við pínum hluti svona af ensku úrvalsdeildinni af því að við berum taugar til liðana og eigum stóra áhorfendahópa hér sem náttúrulega skiptist á milli liða sem gerir svona viðburð náttúrulega enn skemmtilegri.